Morning teenager nde ku Nigeria kupangika nkhani yomwe apanga trend kwambiri pakali pano. Ndi antsikana uyu kapena nditi mwana uyu dzina lake Ochanya. Akuti Ochanya amachokera ku Benue State, amakhala ndi mayi ake ndi bambo ake, koma mayi ake ndi bambo ake analovutika kwambiri. Nde monga mwa chikhalidwe chathu ku Africa nthawi zambiri munthu akakhala kunena kuti akhala makolo ake mwina kumuzi kuja alibe ndalama zomuyenereza kuti mwina apite ku school akwanitse kupanga zinthu zosiyanasiyana, amatha kumtumiza kwa achibale mwina ku town kunena kuti anthu ndoti akhoza ali ndi kuthekera kuti akhoza kumpititsa mwana ucho school. Nde zimene zimapangika maiko ambiri aku Africa. Nde makolo ake ya Ochanya anapanga zomwezo. Ochanya atali nzaka 8 anamtumiza kwa achemwali awo amayi ake, anti ake oti analokwatira amakhala ndi amuna awo ndi ana awo. Uncle akewo akuti Dr. Andrew Ogubuja kuti akapange maphunziro kumeneko ali nzaka 8. So anti ake ndi uncle ake anali ndi ana amuna ndi ena atsikana, koma wina wamuna dzina lake Victor akuti anayamba kumamugwiririra mwanayo ku nyumbapo. Nde sister wake wa Victor ayo anaona ndi kuthamanga ukamunenera kwa abambo ake. Abambo ake sanapange china chilichonse kwenikweni, anangopanga kuti nkhani ichaite. Koma m'malo mwake abambo onso uncle ake amuna ake anti ake anayamba sonanso kumamugwiririra kuyambira ali wang'ono. Ne kusonyeza kuti makolo ake amakhala kutali kwambiri ndi kumene iwo amatani iwo amakhala, mene mukuziwira ku Nigeria ndi dziko lalikulu kwambiri. Nde kuoneka ngati makolo ake onso samapita ulo kukamutani kukamuona mene amakhala kwa anti akeko. Anakhala kumeneko zaka zingapo akumapangidwa chipongwe ndi uncle ake ndi cousin wake. Ati mpaka anamuvulaza kwambiri. Nde anti ake anamtenga kupita naye ku chipatala kangapo konse. Anaona ndi mwana uja ngodwalabe. Mu 2018 anti ake anamutumiza kumbweza kwa amayi ake atakwana zaka 13, koma mwana anali kudwala kwambiri. Amayi ake kuti mwana watani ali akudwala basi akamusiya kwa amayi ake. Amayi ake kumanda kuti mwana watani kumfusa pamene mwana anafotokoza kunena kuti akhala kumutani akumpanga chiwembu uncle ake ndi mwana wawo. Amayi ake atanampanga kuti achite record, anapanga record ndithu video kufotokoza zomwe zimatani zimampangikira umeneko. When I was 8, the son started sleeping with me. Then when the sister caught him, the sister then reported him to the father. Then the father scolded at him, and that was when the father started. So September, when I went to school, I was not feeling fine, so I came back home. I went to Federal Medical Center in Makurdi here. I spent 2 months and 5 days there, so they discharged us. When I now came home, anabwereraso ku chipatala, anakhala mu chipatala 2 months. Kenako Ochanya anamwalira. Ndati vuto lomwe linali nalo kuti anali atavulala kwambiri ngati mikodzo imakhala kuti ikuthera nkati momwemo, imatayikira nkati momwemo, anaonongeka nkatimo munaboka pena pake. Anti ake anali akudziwa zimenezozo mene anali kumene kwadampititsa ku chipatala. Ndi adaona kuti mwana wavulala kwambiri pamene anamtumiza kwa amayi ake kuti chilichonse chikachitikire kwa amayi ake kuti khanga tikumsambira m'manja. Mosakhalitsa Ochanya anamwalira ifa chakudwalako. Atamwalira Ochanya nkhani inapita mpaka ku court. Amayi ake anasuma kuti mwana anandiuza izi, koma court anangonena kuti palibe umboni, nkhani ija ndikuyitaya 2018. Koma somehow nkhani ija yatulukaso panopo pa social media paliponse yadzadza ku Nigeria kukuli kuti akuti justice for Ochanya. Anthu anena kuti court linena bwanji kuti panalibe umboni, mwana anafotokoza zonse zomwe zimachitika plus condition yake inachita prove kunena kuti mwana yuda amapangidwa chiwembu mpaka na kuvulazidwa amene anavulazidwiramo. Ndi nkhani ija yakulaso kwambiri mpaka na polisi yakhala opanda choice ayitsegulaso case. Akuti nyamatayo Victor wathawa sadziwika kuti wapita kuti. Chafano kwa uncle wakewo ndi anti ake chifukwa zikusonyeza kuti anti ake amadziwa koma amapimba nyasi zomwe zimachitika m'nyumba mwawo momwe amuteteze mwana. Nkhani yoopsa kwambiri ya Ochanya ikuchitika. Ana akapita ku town kapena akapita kukakhala kwina kulikonse tisamangowasiya, tizipita kukayendera tidziona kuti koda kukhalako bwanji ali safe. Zikomo kwambiri.